ndabaramukije amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose muguwe neza nkuko ndabifuriza kugubwa neza jewe ndi amahoro hanyuma uwo bataguwe neza ndamwihanganisha ndamubwira nti buraca bugacana ayandi nimba utameze neza ejo Imana izoguhindurira iguhe kumererwa neza. Jewe rero nitwa Hicintuka Sylvane abo baba baravye Ntengimwe irya mbere nkaba natewe iteka nkuko mubibona narose umu invité reka tumuhe akanya murabona ko ari umudamu mwiza yambaye neza atwenga neza nkuko mubibona tumuhe akanya atwibwire jewe ndamuzi mugabo bishobora kuba hariho ico na jewe ntazi mugabo reka tumuhe akanya atubarire uwo ari we mu buryo burambuye ikaze kuri Ntengimwe. Murakoze cyane Sylvane. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Uguwe neza. Yego cyane. Urakomeye n'umuryango wawe bameze neza. Twese turaho turashima Imana. Amen. Hanyuma ndabashimiye kubona muntera iteka kuri chaîne yanyu ya Ntengimwe. Niko bayita mbere. Yitwa Ntengimwe. Iryo zina urazi ico bisigura Ntengimwe? Oya. Ariko ndagufashe ntuhora uraba ibiganiro vyanje vyose ntaco mugabo reka mbanze nguhe ikaze ahubwo jewe kaze hanyuma wibwire abakunzi ba Ntengimwe. Yego murakoze cyane. Je nitwa Nkunzimana Olive. Mba mu Bubiligi précisément muri région ya Mons. Ego. Nkaba n'umurundikazi. Ibirenze ivyo ngira turaza turabiganira turaja kubivugana hanyuma ivyo nibaza ko horomoma yuko ivyo birakwiye sawa ntaco reka duhere kuri ivyo uratubwiye ko uba Mose hama witwa Olive. Olive canke Oliva bavuga ego mu ndimi z'amahanga ni Olive ariko ubishize mu rurimi rw'iwacu rw'ikirundi ni Oliva. Ni Oliva. Ego. Mbasha Olive none ni izina ryoba rivuye muri ca giti kivamwo amavuta ya Olive. Ni ryo zina aho baraguhaye. Ni igiti citwa Olivier. Olivier. Kikaba gitanga ivyamwa vyitwa les oliviers n'amavuta bita huile d'olive. Huile d'olive. Nibaza ko ari utekesha gusa no kuyisiga. Niyo mpamvu usa neza muravyumvise muzohore mwisiga amavuta ya Olive ngo niyo yisiga niyo mpamvu asa neza. Sinari ko bayisiga jeho nari ko bayarya gusa. N'amavuta meza cyane haba ku mubiri no kuyafungura. Yego aravura n'utuntu barayisiga ku mubiri atari hariho ayo bisiga ku mubiri hakabamo ayo mu mushatsi. Yego none ni nkajye nyene bateka cyangwa uba wabanje kuya oya n'ayandi bagura apa ayo bateka arukwayo ayo ku mubiri canke mu mishatsi nayo akabukwayo. Ariko ayo batekesha ushobora kuyanywa gutyo nyene aravura utuntu dutandukanye nka constipation. Ego uyanyoye uko nyene biravura constipation. Uranteje mu musororere namwe bwarabateje abatari babizi. Okay none Olive we waje mu Bubiligi ryari? Jewe igihe si kininiya cane kandi si gito. Uno munsi nkwije imyaka 6 n'amezi 3. Naragutanze gatoya. Naragutanze nkwije imyaka 7 nayikwije tarike
mbega uwo munsi turi tariki zingahe? 14. Turi 14. Okay, imyaka 7 nzoyikwiza nanje mu mpera z'uku kwezi. Dusa n'abashikiye rimwe vraiment. Niyo mpamvu duhutse. Okay, vyiza cane. Karibu rero kuri Ntenga Imwe uganirire abakunzi bacu na twebwe tubonerweho. Ego, none wewe kuva ukiri Burundi ububirigi wabwiyumvira gute canke uburaya en general wabwibaza gute? Bon, nk'uwundi umuntu uwo ari we wese ari muri Afurika atarashika mu bihugu vy'amahanga cyane cyane ivy'abazungu, ukiri muri Afurika iburaya ubuhiyumvira nk'uko bakunze kubivuga ati ni muri paradizo. Nanje niko navyibaza. Kiretse yuko maze kuhashika nabonye ko bitandukanye n'ivyo wari wibaza. Ego cyane. Wibaza uti buraya ngira bafise aho bamura ibintu ntibarima babayeho, wibaza ko babayeho gute? Bon, ivyo kurima tubishitse ku ruhande, bwa mbere na mbere niyumvira kuco amafaranga. Niyumvira yuko ari ahantu amafaranga vraiment hari nk'ahantu ugenda ukadaha nta bintu vyo kuruha uje kuyakorera, hanyuma ivyo kubaho navyo kurima niyumvira ko atasindimwa ihari, ari nk'ahantu nyene hari amashurwe gusa, bagendera ku matapi gusa, ibikorwa ari telekomande, ukeneye kiri telekomanda wibereye mu nzu kikaba kirabaye. Bona niyo image wari ufise y'Iburaya. Ntumbarire. Hanyuma uhashitse none wabisanze gute? Ndahashitse ubonye biruhisha? Tutubwiye ko menga ari le contraire y'ivyo wibatse. Ndahashitse jewe kubera yuko nari mfiseho ide ntoyi y'ukuntu ubuzima bwaho bumeze, kubera hariho abahari bari basanzwe bahari kuva kera, hariho abo twavugana. Donc umaze gufata ingingo y'ukuza waravuganye n'abantu barakubarira uko bimeze? Mu bisanzwe jewe nanje kwivuza. Nanje kwivuza, hanyuma biba ngombwa yuko nguma hafi y'umuganga. Birumvikana. Nico niko ndavuga. Donc rero naho nabaye déçu, hariho information zimwe nari nsanganywe. Bituma rero kuhaba bitangora cane gose. Ni menyera n'ingoga. Bari baguciriye barakubwira yuko ati burya bimwe wibaza siko bijana kwijana. Okay, ni vyiza. Je rero mpora numva hariho abantu nk'abantu bari Burundi, imiryango twasize canke abagenzi, hariho abo mpora numva babidogera bari ngaha bavuga bati baratugora, badusaba amafaranga nk'akarorero, ati canke badusaba ivyo twe tudafise. We hari ico ubiziko? Ego, arico ndabiziko kuko ndafise umuryango, nasize Burundi, ndafise abagenzi, ndafise abo twiganye, ndafise abo twakoranye, ndafise nyine abantu batandukanye bariyo kandi twagumye en communication. Mu bisanzwe nk'uko twabihereyeko tuvuga tuti umuntu akiri hariya aba afise image, iyindi shusho yo ngaha ufata ukundi kuntu. Rero nabo ni muri iyo ntumbero y'umuntu aje ava hariya
baba abaryango biwe inshuti abo bazinanye bakabona uragiye baravuga ati rero je ko umuntu tuzinanye agiye hariya hantu numvise amafaranga yisuka aho ntangoye gutwenga ntaravyumva umuryango tiko turokotse Oliva akavamwo agashika muri bariya bazungu amafaranga yiraye burya rero natwe kirakemutse urumva rero bagasigarana ivyizero bikomeye cyane rwose yuko uwo ari we wese azogira akabazo azokwitura kakamukemurira ariko rero bivanye na realite umuntu ashikira mu ngaha asanga ngaha ivyo bintu usanga utabishobora wa mubano wabo wasize hariya ko usanga utanguye kujamwo agatotsi naho rero usanga hariho imyidogo igenda iraduka muri abo bantu batandukanye yaba ya nshuti yanje iri hariya wa mwene wacu ari hariya wa muntu twiganye ari hariya ndamwitura ntacamfashe donc rero hakabamo kudatahurana bigatuma cucuka kibe kiza c'imyidogo hariho urumva urabivuze en general ko hariho abo usanga bidoga kubera ko udashoboye kubafasha ivyo bari bakwiteze ko bavuze uti bakwitega ko uzobakemurira utubazo twose hari abo barakwituye bikanka yuko ukemura utubazo twabo ntivyobura kuko wanashaka mu muco wacu w'ikirundi harimo turafise valeur ikomeye cyane gose solidarite aho umuntu w'iwawe hari ico yaronse yatsitaye ubundi nawe adafise uwo muntu ashobora kwitura uwo yaronse akamukuriramo umunsi ivyo mu muco wacu w'ikirundi vyamye kuva kera ariko rero uri ngaha kubera yuko nyine bakwitega ku birebire aza ari benshi hanyuma bikakugora hanyuma ikindi naco aho bitangura kutagenda neza ni hahandi uno munsi Silvana na jewe ndi ngaha urabizi ko bihora biducanga cane gose birashika bikaducanga kabisa ukumva ugatembereza umutwe ukavuga ati none ngaha nogenda kwa Silvana ntiyogira ico amfasha kari indengerezi hanze uno munsi akakubwira ati Silvana jewe burya ntibimeze neza ntaco wondusha ni normal urashakashaka ukamfasha arakumfise ukamanyurirako naho utaraza ndababwiye ko ataraza ndabipfutse sentonu bavyumvise ntaco rero nzoza kazima aho urampamagaye kari canke nzogutanga nta kibazo hanyuma rero uno munsi urankuriye umwaka ukabazo ejo ubonye ndagarutse jewe hari igihe ca ntangura kwiyumvira ati bigabasha wa muntu wanje ya nshuti yanje yoba yumviye ko vyama vyuzuye iwanje nawe niho haho rero ugatangura kubona ba bantu twahora tugirana communication amatelefone urabona vyaroroshe wama uriko uravugana nabi wawe inshuti abagenzi wa muntu uno munsi yagutuye ku kabazo wakaranjije ejo akagutelefona canke akakwandikira akamesaje burya gutya na gutya n'ubundi gira ico ukora hari aho bidakunda
ko aho ntaheza ngo avyakire neza. Yego. Nawe ejo niwasubira kandi ukabona ya message yo canke ya telefone yiwe. Burya akantu mu mutima hari akantu kaca kaza ati burya ntagira asubira ambwira ati rabikoze. Ego. Ukadusanga rero ya migenderanire igira tsituka buke kuko wanashaka tutanabiciye kure hari igihe usanga umubano wabaye nkaho umengo wabaye sansenique uruhande ugenda mu nzira imwe. Ego mu buryo buriya we naho wowe ufise Silvana je ntafise kaburi hariya iwacu. Ego jewe ndi ngaha mu mahanga hamwe bita ngo iyo umwana arira nyina ntiyumve mu mahanga arahanda duhura na byinshi cyane rwose. Jewe naho ataco noba ndiko ndifuza yuko wompa kivuye hariya ariko agatelefone tukambaza ati umerewe gute mwayo mahanga bimeze gute bigenda gute yambeho urabona igihe c'imbeho yo kigeze arigunga kitura cyane rwose kamaze ati bimeze gute akamuhari kakaza kabona ko hari umuntu akwiyumvira. Ego mugabo atari telefone ivuga biranse amahera gusa. Ego donc rero niho haho twari dukwiye gufashanya muri ubwo buryo nk'ivyami ari donc ijambo ngo ryamari rimwe inka gusa. Ego nivyo ndagutahura communication yoba itumbereye ku kintu kimwe gusa. Umuntu akubaza ati mbega waramutse gute kararyoshe cyane gose. Ego none ko wambwiye ko umaze imyaka 6 ushitse hano nturasubira i Burundi kuva iyo myaka 6 yes. Urabona ko akanyamuneza gashiye gatangura guseseka merukayo namaze iyo iminsi itari mike. Ego nashoboye kubonana n'abanje inshuti bagenzi. Ego byari biryoshe urasubira kubona bawura inkumbu ziragabanuka. Ego cyane. Nende bakubajije bati burya ibyo twari tukwiteze ko kutabidukemuriye nabakubareba bati waragiye shaho uratwibagira aba mwahuye ngo akubwira ako kantu. Abantu nkabo ntibobura ariko kome twari kumwe twarayaga umuntu akababwira vy'ukuri ubuzima uko bumeze yuko atari kubabwiyumvira ko buri ngaha hanyu ko natwe bitugora. Hari igihe utinya Silvana kandi nawe wumva wosaba umuntu ari hariya ari Burundi kuba ari utinya gusa ukaba ari isoni mugabo ati jewe umuntu atari kunshisha mwijisho nari kumubwira ko mfite ikibazo mugabo turaniga nyene sivyo babwire ko natwe hari aho bitugora uwo tuzosaba muzoduhe ntuze muzeduhe ntituri muri paradis. Unyibukije ndafise umudamu w'umugenzi ari Burundi nyene. Igihe kimwe yarigeze kumbwira ngo shango hariho umuntu ngo ari ngaha ngo hiyo ngo none ngo nashaka ndakurungikira gasombe ngo ndazi ko mugakumbura hehe. Ako kantu karashoye kunkora ku mutima. Ego cyane nashaka kukubwira urumva donc ariyumviriye ati umuntu ahari nawe aka kantu nukamuha kumunezera. Urumva ushobora kumva umengo n'akantu gato oya si gato mugabo wumve ko vyanezereje cane gose aragatekera arakandura. Ego vraiment tumushimire turagushimiye nimbura abantenge mwe kudusombe waturungikiye.
ku gasombe warungikiye Oliva turagushimiye cane. urumva rero twaraganiriye hariho ivyo peut-être biyumvira kandi atari ko biri. Hari n'uwaciye ambwira ati buriya rero urakoze kunsigurira vraiment ko ntahutse ndamubwiye ko ubuzima ngaha bumeze uko ubuzima bugoye ko natwe dukena umuntu ntaronke ivyo ashaka vyose yifuza vyose. Arambwira ati buriya rero ukuntu twari tuzi ibintu mfise ba data wacu ntibakiriho ariko bari batanu. Abakuzine banje abana bava yamwe muri abo. Arambwira ati buriya rero ukuntu je nari ndabizi nari nzi yuko n'ubu Oliva ari hariya i Buraya ubu ngaha muri uwo muryango w'iwacu umva kwa data wacu twe ngaha arashobora kutugurira vewiti niyo famiye y'indi vewiti. ni ntore cane yaratwenze atakagurira umuryango wose umwe wese akagira vewiti cane. ndamubwira ati ntakubesha mbe bashatse kugwa ngahe vewiti ariko umugambi wo ngira mose nagize umugambi wo kuyigura nzoza kubaza ibiciro uzomubwire ngurira abo mu muryango wanje nanje niwabagurira uzucumbarira uzobanza kwigurira ariko ntaguha abandi ibyo uzobanza wihe amucuha nawe wanyu amuca umbwira nanje. urumva rero ndamubwira ati buriya no kubwira umuntu aronke n'ako gatike kamushikana ngaha buriya aba yagize sacrifice zidasanzwe. urabizi ko hariho umuntu ashobora kuza ngaha akamara imyaka 5, 10, 15 hariya bagatangura kwita mbega yemwe wa mwana wo kwa Ntuze aho yakagiye cyagenze gute none nk'abo bamara imyaka 10 canke 15 aba ari kubura itike vy'ukuri canke baba bagize izindi ngorane. navyo birashoboka none gasirva jewe mfise umuryango mutowe mu bantu bafise umuryango mutowe turi batatu kandi nyene niwe watubwiye amazina yawe uratubarira aho uba ntiwatubariye ko ufise abana batubwiye turacari kumwe uratewe ubivuge vyose. ndafise abana babiri muri batatu turi batatu. hanyuma nk'ubu unye turafashe turiyumvira ati tugira tugende kuramukanya i Burundi itike uno musore nazayideje Silvana simperutse kuraba ni menshi cyane ni menshi. harura rero itike y'abantu batatu si itike gusa kuko nk'ubu unyi jewe nta bavyeyi ngifise nta mama nta data mfise ngo nzoshikira sivyo. uwundi muryango nawo noba mfise nawe nyene hari igihe wiyumvira ati sinoja kugorana bazi ko uvuye Buraya ufise usa amayero n'amadolari ukaca rero uja mu vyo kwisuganya kugira uronke aho uzoshikira. navyo n'ubundi buryo bwinshi kuko i Burundi naho nyene buriya ibintu bisigaye vyarazimvye nk'uko ngaha nyene uku tubona bizimba ngaha na hariya biguma bizimba. sivyo gusa uzorya uzotembera uzohura n'inshuti vuge ati nkagafanta ndamusigira kayi gutya na gutya twaherukana kera. ivyo bintu vyose rero kubiterateranya uzosanga n'amahera menshi cyane gose. kuvuga ngo hinga utegura urugendo umwaka 1, 2, 5
ivyo bintu vyose wabishize hamwe bigufata igihe kinini cane kinini kandi si niyo myaka 5 gusa uraze ko hari n'igihe wimara ngaha utaritora yongera iyo bindi iyo vyobaye ibindi hari justement niyo mpamvu narivuze nti iyo myaka 10 canke ingahe sinzi abo bayimara ko ari ukubura itike gusa mugabo urumva yuko hariho n'izindi mpamvu udashotse uvugira hano ngira ngo bidakenewe ibituma ni vyinshi kuko nk'ubu wowe uvuze yuko wantanze ngaha iminsi mikeya canke dushobora no gushikira rimwe ngaha ariko ukuntu tugenda turevoriwa ukuntu tugenda turiyubaka kuko n'ahantu ubuzima tubuhera ku busa ukadusanga ntibiriko bigendera hamwe wewe ukadusanga wakerebutse canke wagize amahirwe mu mwaka umwe ukaba ibintu vyamaze kwitunganya nanje 5 ikazohera canke 10 ibintu bikimeze gutya donc rero impamvu ni nyinshi sitike gusa rero abataraza rero mwumvise ko atari kubera batararonka itike gusa hariho izindi mpamvu zishobora kuba kuri umwe n'uwundi bivanye n'ingene waje naho washikiye ibintu bitandukanye tutodondagurira ngaha abataraza je mperukayo abataraza bazotubarira impamvu bataraza nitwaronka umutumire ataraza akavuga agashima kutubwira impamvu ataraza i Burundi tuzoheza tumutege yompi atubarire mugabo twe nawe riva Imana yaratugiriye neza twaraje ni byo gushima ufite akanda kavuze kubera uravuze uti hari abantu bateba kuronka iryo tike hari umuntu numvise ngo mu Bubirigi n'umuntu arabura itike ryo kugenda muri vacances mugabo urumva si vya bose ego sinzi ko wajanye n'abana ubu wajanye n'abana Imana ishimwe none ndakubaze nanje naho utari umumenyesha makuru ako kantu ushize muti mu Bubirigi barabura itike kubera iki mu Bubirigi batavuze Faransa canke ngo bavuge muri Suisse kubera iki bavuze mu Bubirigi nivyo numvanye umuntu gutyoye ni umuntu yereka arabaza igihugu yojamwo co muri Europe yashaka kuva i Burundi ngo aje muri Europe aca arambwira ngo Ububirigi ntabwo nojamwo ngo kubera ngo numvise ngo n'abariyo babura n'amatike yo kugira ngo yuko uja muri vacances naho nabikuye nta birebire ndabizi ko ahubwo nako numviriza ko we hari ico biziko uwo muntu ariko Imana imutumbereze aho yifuza ariko twe turanezerewe twe duhari n'ukuri turanezerewe tuguwe neza tumeze neza Imana ihabwe icubahiro amen yaradushoboje kuhaba ego urakoze cane sinzi ko hari akandi kajambo mva ubwira abakunzi bo kuri Ntenge imwe akajambo nobabwira nakajanye n'ikiyago nyene twariko turagirana yego umubano hari igihe ugorana bivanye n'uko abari hari ivyo tubashaka ko tutabironka canke nabo ivyo badushaka ko tutabironka tudashobora kubironka vyose ntaguciriyemwo wavuze uti nk'akamesaje k'umuntu ari Burundi agutelefona akubaza ati umerewe gute yego kararyoshe cane hari ikindi wowe witeze ko nk'abarundi bari hariya canke uwundi muntu yoba ari ngaha en general tubitega ko ntituronke ahanini ico twobitega ko nako kamesaje nyene yego uko tumerewe
bakatubaza bakatuyagisha kuko niwo muryango twasize hariya ngaha anye nivyo umuntu arashika agasubira akiyubaka akaronka n'izindi nshuti akaronka n'abandi bagenzi ariko bariya basigaye hariya bafise ikibanza ntasubirizwa mu buzima bw'umuntu ari ngaha anye uko womererwa kose uri mu mahanga umutima uguma kubi wawe wasize hariya anye rero mudutahure n'ukuri inshuti zacu bagenzi bacu bavukanye mudutahure ntitubanka turabakunda ariko mumenye ko bitugora natwe ngaha biratugora n'ukuri muze muradutahura turabakunda buriya bijya dukora nivyo tuba twashoboye hobamwo rero gutahurana bakatwumva yuko tutabimye dufise ntawe mu wiwe yego urakoze cane kutuganirira hanyuma turaguhaye ikaze n'ikindi gihe umunsi warose ico uganirira abakunzi ba Ntengimwe ikaze kandi murakoze cane nanje nishimiye yuko munyakira kuri mbonesha kure yayo siko bavyita mbonesha kure ngira mu kirundi niko twoyita kuko nibaza ko Ntengimwe ntiraba bo mu Bubirigi gusa iraba abari mu mpande z'isi yose donc rero n'ubundi munsi namwe mwifuje ko tuganira ivyo kuganira ni vyinshi ntitwobura ivyo tuganira meme nk'abadamu turasho kuronka n'utundi tuntu tuganira twerekeye abadamu muravyumva ko twemereye kuganira ku vyerekeye abadamu asha iryo ni deni utugiriye ko uzotuganirira nta kibazo tuganira nyene si ukwigisha ariko nugusangira ibiganiro urakoze cane Imana iguhezagire namwe tubabwire tuti umunsi mwiza